Landsbókavörður, góðir áheyrendur. Í ár fagnar Landsbókasafn Íslands 200 ára afmæli. Að vísu hétaði ekki því nafni í fyrstu, heldur var það kallað Stiftsbókasafn, en þar kom að hitt heitið hlaut hljómgrunn og nú nefnist safnið Landsbókasafn Íslands Háskólabókasafn eftir sameiningu undir lok síðustu aldar. Fyrst var bókakostinum komið fyrir á lofti Dómkirkjunnar hér í Reykjavík, síðan í Alþingishúsinu og svo lengi í Safnahúsinu góða við Hverfisgötu. Og núna erum við komin saman í Þjóðarbókhlöðunni, glæsilegu setri, mennta og fræða. Margt merkilegt mætti segja langa sögu Landsbókasafnsins. Einnig var hægt að slá á létta strengi og rifja til dæmis upp frásagnir af gengnum bókavörðum, mörgum stimamjúkum, öðrum ekki. Í fræðabók sagnfræðileg vinnubrögð sem ég studdist við í kennslu við Sagnfræðiskóla Háskóla Íslands var dágóður kafli sem nefndist á ensku Getting on with rare books librarians and archivists með ýmsum leiðbeiningum og varnaðar orðum. En ég leiði mér að fullir það að í áranna rás hafa bókabjöfusar átt ljúfarstundir á Landsbókasafni og fyrir hönd okkar í þeim hópi færi ég starfsliði safnsins þakkir fyrir liðveislu og velvild og ósk ykkur öllum til hamingju með hið mikla afmæli, megið safnið dafna og vaxa á nýrri öld. En til hvers? Til hvers að safna bókum og skjölum? Til hvers að verja stór fé í þá iðju? Bókvitið verður ekki í askana látið, segir gamalt máltæki. Í hinni tveggja alda sögu sem við minnumst nú og fögnum hefur þess vissulega gætt að fólki hafi þótt annað brýtna en að safna bókum og geyma þær. Sú var raunin fyrstu áratugina og sömu leiðis undir lok 19. aldar þegar alþingismenn rættum að láta reisa sérstakt safnahús. Finnbogi Guðmundsson hefur verið landsbókavörður lengst allra fyrir utan þann fyrsta, Jón Árnason, þjóðsagnasafnara með meiru. Í stuttu yfirliti sögu safnsins, þegar það hafði náð einnar og hálfrar aldar aldri, skrifaði Finnbogi í gamni og alvöru. Mér er dálítil rauna því að sjá að hann afa bróðir minn, Þórhallur Bjarnarsson, þá ný orðin lektor prestaskólans, snerist öndverður gegn þessari tillögu safnahús. Honum líklega verið ofar í huga þá stundina þarfir kirkjunnar og landbúnaðarins. Þrátt fyrir góðan vilja tók líka frekar langan tíma að reisa þá byggingu sem við njótum núna. Það þurfti að spara, nýta skattfé sem þó var beinlínis ætlað bókhlöðinni í aðra hluti og brýtni að mati ráðamanna. Já, til hvers að verja fé í bækur þegar svo margt annað kallar á það? Á öndverðri 19. öld var fráleitt bjart yfir mannlífi hér. Alþingi lagt niður og hinir fornu biskupstólar sömu leiðis, skólar varla til að heitið geti. Færri bjuggu á landinu en einni öld fyrr eftir náttúru hamfarir, harðæri og drepsóttir. Á sama tíma sveif andi framfara víða yfir vötnum í Evrópu og oftar en ekki horfðu mennum leið aðdáunar augum á hetjur liðina daga. Því er ekki að undra að það var erlendur menntamaður sem skrifaði nær öruglega fyrstur manna nauðsyn þess að stofna hér á landi almennt bókasafn. Í bréfi til Münters Sjálandsbiskups hinn 28. ágúst 1817 lýsti Friedrich Slichtegroll, aðalritari konunglegu vísindaakademíunar í München, hinum glæsta sagna arfi Íslendinga, menntun þeirra og virðingu. Í orðum hans gætti hvergi hnignunar, hér var bara rómantík. Slichtegroll fjallaði fjálglega hið virðulega íslenska ástand. Á sögu inn í norðri ríkti þessi kyrláta nægjusemi, þessi tryggar rækt við bæði goðbornu systkinin, trúbrögðin og vísindin og hið háa stig sannrar menningar á þessu undursamlega eilandi. Og síðan létan hugan reika. Ég gengi huganum inn í litla húsið íslenska prestsins sem tryggilega varið gegn snæfoki. Ég sé hann við lesborðið sitt, sokkinn niður í bestu rithöfunda fortíðar og nútíðar, sé hvernig hann ferðast Grikkland og Austurálfu og Ítalíu,
að fornu og nýju og svalar fróðleiks fýst sinni. Eins og andríkur fræðimaður sem er að gæða sér á bókmenntapörlunum í einhverju af höfuborgum norðurálfunar. Ég sé dómaran, vörð laganna, umboðsmann stjórnarinnar vera að stytta sér vetrar kvöldin löngu við lestur fræðirita sem embættisbræður hans í mestu menningarlöndunum alls ekki líta við lengur fyrir ótal andvana dægrastyttingum og svonefndum skemmtunum. Margan bóndan jólaleitið með latneskan sagnaritara fyrir framan sig sem hann hefur fengið að erfðum verað endurnæra rólegan og styrkan anda á kjarngóðri andlegri fæðu. Þvílík menningar þóð að þessi þurftu við að bókasafn. Þannig hugsaði slíkti Groll og þess var ekki langt að bíða að annar Íslandsvinur tæki sama streng. Í mars 1818 lagði hinn danski Karl Christian Rafn til að hið íslenska bókmenntafélag beitti sér fyrir stofnun stift bókasafns. Æ síðan var Rafn vildar vinur safnsins og hvatti til þess heima fyrir að það yrði styrkt á alla lund. Þó ekki væri nema vegna þess að Danir stæðu í þakkarskuld við Íslendinga, eins og hann skrifaði til dæmis árið 1863. Íslendingar hafa endur fyrir löngu lagt svo drjúan skerf af mörkum til varðveislu og skýringar söguvorri og vorar dönsku tungu, að við rættum einnig að gera það sem oss er unnt til fræðslu, núlífandi og óborinna kynslóða á Íslandi. Þörf bókaþjóðar, þakkarskuld annara þjóða, hér voru tvær ástæður til landsbókasafns sem hinir erlendu velunnarar vöktu máls á. Auðvitað voru þeir Íslendingar til sem voru sama sinnis. Jón Forseti Sigurðsson, unni landsbókasafninu, vildi veg þess sem mestan og festi meðal annars þessi orð á blað árið 1844, orð sem má jafnvel kalla allserjar óð til bókasafna. Jón sagði: Allir menntaðir menn og bókavinir finna það að vísu eins á Íslandi og annars staðar hversu ómetanlegt gagn er að bókasöfnum. Engin einstakur maður hefur efna á að útvega sér allar þær bækur sem hann þarf með ef hann er vísindamaður og þó fáeinir gæti það, þá er samt auðsætt hversu miklu nytsamara er og jafnvel sparnaðar meira að hafa bókasafn sem margir geta haft not af. Engin þjóð er nú til í veröldinni sem síðuð vill heita að hún legg ekki stund á að eiga góð bókasöfn. Þessan myndir voru yfir 5.000 prentuð rit komin í landsbókasafnið, auk ýmissa skjala sem því höfðu áskotnast, sumra alda gamalla. Sagnaritarinn Jón gerði sér auðvitað líka glögga grein fyrir mikilvægi þeirra. Söfnun bóka og skjala, heimilda sögu og samtíð, var að hans mati undirstaða þjóðvakningar. Forsenda þess að Íslendingar gætu kallað sig þjóð meðal þjóða eða siðaða þjóð meðal siðaðara þjóða. Jón Sigurðsson vissi með öðrum orðum að skjöl skapa þjóð. Í formála fyrsta bindis íslensks fornbréfasafns sem var gefið út árið 1857 skrifaði hann: Skrár, bréf og skjöl eru eins og allir vita hinn vissasti og áreiðanlegasti grundvöllur sögunar í hverju landi sem er. Skrárnar, bréfin og skjölin urðu líka í höndum Jóns og annarra sjálfstæði sinna á 19. öld að vopni í baráttunni fyrir auknum landsréttindum. Að vísu var sá efniviður að mestu í Kaupmannahöfn og í þeim herbúðum andstæðingsins gat Jón Sigurðsson valsað að vild. Svo ólíklegt sem það má nú teljast, skrifaði alþýðu fræðimaðurinn Hallgrímur Sveinsson undir lok síðustu aldar, stóðu skjalasöfn dönsku stjórnarinnar Jóni nánast opinn. Þar átti hann svo til óheftan aðgang að gögnum til að smíða þau vopn sem hann notaði ótæpilega alla tíð. Dýrasta skjalið, sterkasta vopnið, var gamli sáttmáli. Helsti grundvöllur þeirra krafna að Íslendingar væru ekki skuldbundnir Danakonungi og ættu fjárkröfur og hendur danska ríkinu. Sáttmálin var fyrst prentaður árið 1853 í fyrsta bindi Lofsamling for Ísland sem Jón Sigurðsson og Oddgeir Stephensen bjuggu til útgáfu og svo í þriðja bindi Fornbréfasafnsins sem birtist tæpum áratug síðar. Ég held þetta sé rétt, ég náði ekki að gáta eins og maður gerir þegar maður er alvöru fræðumaður.
Þannig að hvað sem er missagt í fræðum þessum, þá skal hafa það sem sannara reynist. En sum sé, þar birtist gamli sáttmáli og nú er sjálfsagt að geta þess að bæði verkin eru að sjálfsögðu í hillum hér. Lofsamling með flokkunatöluna 348.491 Ísl og fornbréfasafnið undir 949.1 Ísl. Og vilji fólk kynna sér ævi og verk Jóns Sigurðssonar má finna á þessu safni samkvæmt óvísindalegri athugun minni yfir 100 heimildir sem gætu komið að gagni, eflaust fleiri. Bækur, greinar og bókarkaflar gamla sáttmála eru svo á fjórða tug samkvæmt leitarvél safnsins. Engin fyrra heimilda samningin var reyndar til árið 1906 þegar hornsteinn var lagður að safnahúsinu við Hverfisgötu. Dagurinn til þeirrar athafnar var vel valinn. 23. september, við vitum hvað það er, dánardægur Snorra Sturlusonar. Tæp öld var þá liðin frá stofnun stiftbókasafnsins. Heimastjórn kominn og andi bjartsýni og framfara lá í loftinu. Safn það sem þetta hús sérstaklega er ætla til að varðveita, sagði Hannes Hafstein ráðherra, hefur elst og aukist með vaxandi mannrænu, sjálfstáð og sjálfstæði þjóðarvorrar á öldinni sem leið. Áfram skildi haldið og þá skipti öflugt landsbókasafn sköpum. Hannes sagði brýnanauðsinn að vopna hinn lifandi líð í framsóknarbaráttunni á hverjum tíma með því að fá inn í landið jafnóðum hinnar bestu bækur og rit í öllum vísindagreinum svo að þeir sem menntir stunda geti fylst með í þeim framförum þekkingarinnar sem fleygja menningunni áfram. Hvervetna og í öllu er það nútímans reynsla að þekkingin er það sem sigrinum ræður. Þetta fræðsluhlutverk bókasafna mætti ekki vanmeta. Eins mikilvæg væru þau þó í sköpun þjóðvernis, sagði ráðherrann. Talaði varðkastala og forðabúr þjóðernis tilfinningarinnar, sem aftur er skilyrði fyrir samheldni, vilja og krafti til þess að efla og hefja þjóðina sem þjóð. Sagði Hannes Hafstein 1906 og tæpri öld síðar var aftur hátíðarstund í sögu safnsins. Aftur var tíminn ekki valinn af handahófi. Fullveldisdaginn 1. desember 1994 lagði Vigdís Finnbogadóttir hornstein að þjóðarbókhlöðinni. Og orð fyrsta ráðherrans endur ómöðu við þessi tímamót. Í þeirri stofnun sem hér verði til húsa mælti Ólafur G. Einarsson, menntamálaráðherra, í víxluræðu sinni, verður sinnt verkefnum sem varða undirstöðu þætti sjálfstæðs menningarsamfélags á Íslandi. Annars vegar verður hér unnt að ganga að þeirri arfleifð sem geymd er á bókum og er grundvöllur þjóðmenningar okkar. Hins vegar gefst kostur á að leita fanga í hinu alþjóðlega forðabúri vísindalegrar þekkingar og rækja þau tengsl við umheiminn sem eru forsenda þess að öflugt menningar þjóðfélag fái þrifist. Og nú er enn fagnað. Hiklaust má taka undir fyrri orð gildi safna og mikilvægi þeirra fyrir vísindi og menningu. Þótt alltaf megi gera enn betur, rækir Landsbókasafn Íslands, Háskólabókasafn, vel þá lögbundnu skyldu að vera Þjóðbókasafn og Bókasafn Háskóla Íslands. Í lögum er jafnframt kveðið á að safnið sé rannsóknarbókasafn og þekkingar veita fyrir alla landsmenn. Og þar sé sinnt virkri og fjölþættri upplýsingaþjónustu á sviði vísinda og fræða, stjórnsýslu og atvinnulífs og lista og menningamála. Hér hefur líka tekist á vel að varðveita hinn gömlu gögn, halda í venjur og hefðir, en feta leið nýjar slóðir, bæta við nýrri iðju. Fyrir þetta á starfsfólksafnsins þakkir skildar og forystusveitin sömuleiðis. Ekki síst þeir landsbókaverðir sem gengt hafa því starfi eftir sameininguna 1994, Einar Sigurðsson, Sigrún Klara Hannesdóttir og nú síðast Ingibjörg Sverrisdóttir.
Þegar landsbókasafnið var flutt í safnahúsið í byrjun síðustu aldar var komið þar fyrir bókbandstofu, sauðskinn, saffían og sýrtingur. Þetta var sá efniviður sem nýttur var við bókband næstu áratugi. Nú eru bækur, skjöl og rit skönnuð og sett í rafrænan búning. Tímarit.is, hvar.is og bækur.is. Þetta eru söfn sem kom að ómetanlegu gagni á 21. öldinni, nokkurs konar bókband okkar daga. Viljum að til dæmis flett upp í Lofsamling for Ísland og Forbréfasafninu er hægasti leikurinn að fara bara á netið. Og fréttir og blöðum eru auðfundnar, svo tíð er liðin að fletta þurfi árgöngum dagblaða eða lesa þau af filmum sem þótti bylting á sínum tíma. Mánuðum saman sat ég við filmu lestrar vel, ungur maður, og leitaði upp í fréttir blaðanna tiltekið efni í áranna rás. Í dag tækis á starfi mig líklega nokkra daga. Særi mann þegar maður hugsar þetta. Tímarit.is hefur breytt rannsóknum að liðinni tíð meira en flest annað hér á landi. Ég leiði mér að fullir það. Svona fyrir okkur sem erum svona í samtímasögunni. Best að taka það fram. En hvað með þjóðernistilfinninguna? Ræktun lands og líðs, sögulegan menningararf og þekkingu á liðinni tíð. Skjöl skapa ennþá þjóð. Elstu verkin í þessu safni sem fjalla beinlínis gamla sáttmála eru samkvæmt rafrænu safnaskráni leitir.is frá árinu 1908, en þau nýjustu frá síðustu árum. Og í þeim er velt vöngum um þetta grundvallar skjal íslenskara sjálfstæðisbaráttu á 19. öld. Meðal annars eru leitað því rök að þótt höfðingjar hafi án efa samið við Noregskonung á 13. öld, síðan sá sáttmáli sem við þekkjum og getum lesið í Lofsamling for Ísland og Forbréfasafnið hér á safninu, seinni tíma tilbúningur. Slíkum hugmyndum hefði líkast til ekki verið vel tekið daga Jóns Sigurðssonar. Handritasafn Jóns skipar veigamikinn sess í handritadeildinni hér á neðri hæð, keift eftir andlát hans árið 1879. Og Jón skipar merkan sess í sögu safnsins, ekki sem minnst á Íslandssöguna. Páll Eggert Ólafsson ritaði ævisögu Jóns í 5 bindum. Ég veit nú ekki handritin, en muni ég rétt sko fæðist Jón á blaðsíðu 77 í fyrsta bindinu. Það var frá ýmsa að segja. Aftur það má gáta þetta. Páll Eggert tók líka saman skrár yfir handritasafn landsbókasafnsins í 3 þykkum bindum árin milli stríða. Það var eljuverk og þakkarvert, en aðeins svo langt sem það náði. Nýlega sýndi Guðný Hallgrímsdóttir sagfræðingur fram á hvernig skjöl kvenna reyndust afar illa skráð. Vitandi vits. Stefnan á safninu var skýr að hennar sögn. Sú stefna tók lengst af mið af hinni þjóðernislegu umræðu í samfélaginu sem var sannarlega leiðarljósið í vísindum og fræðum á þeim tíma. Í handritaskránum opinberast hugmyndaheimur menntaðarar yfirstéttar sem ákvað hvaða sögu íslensku þjóðinni bæra að varðveita og halda til haga. Handritaskrárnar endurspegla hugmyndaheim þeirra karla sem unnu við skráningu handrita og greiningu á íslenskri menningu. Það sem nú virðast úreltar hugmyndir konur endurspeglar fyrst og fremst tíðaranda sem hvað uppúr ætlað hlutskipti kvenna í nýju samfélagi. Af þeim sökum má halda því fram að handrit kvenna hafi fyrst og fremst verið skráð til að halda utanum og varðveita sögu þeirra merku karla sem þær tengdust í lifanda lífi. Konur eru sjaldnast nafngreindar í handritaskránum þegar áhandrit þeirra er minnst, heldur kenndar við feður, maka, syni eða jafnvel afa sína. Á sömu lund hefur Agnes Arnórsdóttir sagfræðingur bent á að þegar farið var að gefa út gömul skjöl á 19. öld hafi hagsmunir búið að baki. Útgáfurnar endurspegla ljóslega áhugamál samtíðarinnar, skrifaði hún. Og má þar fyrst nefna útgáfu Jóns Sigurðssonar að fyrsta bindi íslenska forbréfasafnsins. Þessi vinnubrögð voru auðvitað ekkert sér íslenskt einsdæmi. Söfn voru ekki stofnuð til hægðarauka fyrir sagfræðinga heldur til stuðnings valdstjórnar, skrifaði sagfræðingurinn John Tosh í ritinu The Pursuit of History sem hefur lengi verið skildu lesefni í sagfræði við Háskóla Íslands
og má finna hér í mörgum útgáfum og eintökum. 907.2 tós. Og þetta vita að sakfræði nefnandir í salnum. Og hver veit nema tós hafi haft hinn þekktu orð Orwells í huga að þeir sem ráði fortíðinni ráði samtíma og framtíð. Skjöl skapa sögu. Fjölmörg dæmi um eyðingu skjala þekkjast víða veröld, líka hér á Íslandi. Gaggert til þess að hafa áhrif á söguskoðun og vitnesku liðina tíð. Og hér kemur tilvitnun. Hann var var sig og virðist margt benda til að hann hafi reynt að eyðileggja gögnum sig. Hann var vel meðvitaður stöðu sína í samfélaginu og skildi ekki eftir neitt vont sem hefði varpað skugga á dýrlingsmyndina. Þannig lýsti Guðjón Friðriksson sagfræðingur einni söguhetju sinni, Jóni Forseta, þegar hann tók við verðlaunum Jónasar Hallgrímssonar árið 2015. Vald hinna skriflegu heimilda svo mikið. Sjálfur man ég vel eftir því að hafa fengið leyfi til að lesa leynilega dómsúrskurði símahleranir og sat síðan á lestrasalnum hér í kjallaranum að tengja númer sem þar voru nefnd við nöfn fólks og stofnana í símaskram fyrri ára. Ýmsa hafði grunað að símar hefðu verið hleraðir, fullvissa fékkst ekki, fyrr en hinn skjalfesta sönnun varð heyrin kunn. Ég man vel eftir þessu, það veit að sko, þegar ég var að fletta upp í þessum símaskram var eiginlega áður en ég mátti sko birta nokkuð og sat þarna og var að lesa gamla símaskrár og einn kollegi minn kom, hvað ertu að fletta þessum símaskram? Og ég varð einhvern veginn eða talinu, má ekki segja það. Það er margt sem að þarf að stúsast í. En þess vegna þurfum við skjalasöfn og bókasöfn. Við verðum samt að gera okkur grein fyrir því annars vegar að skjöl segja ekki allt og hins vegar að skjöl mega ekki vera fullkomin forsenda frásagnar. Fólki í nýlendunni Kongó fækkaði nær 10 milljónir árin 1880 til 1920. 10 milljónir. Fáar skjalfestar heimildir eru til orsakirnar, kúun nýlenduherranna, átök og hungursneið. Ekki mun heldur vera hægt að segja ævisögu eins einasta heimamanns frá þessum tíma út frá skjalfestum gögnum. Þau eru einfaldlega ekki til. En samt gerðust hörmungarnar, samt lifði fólk og dó, og frá því þarf að segja. Skjala skortur má ekki ráða því að engin saga verði skráð. Svo er það undir okkur komið að segja þá sögu sem heimildarnar geyma. Horfa ekki blákalt fram hjá sumu og hampa bara öðru. Fallega er hún, lýsing slíkti gróls, vildar vinar okkar hér á Landsbókasafninu, á hlýjum baðstofum þar sem bændur nutuðu sagna arfsins og erlendra menningastrauma. Í geymslu 2 hér í húsi liggja endurminningar Sæmundar Stefánssonar, ævisaga og draumar, með flokkuna númerið 926.3 Sæm. Hann var niðursetningur, fæddur 1859 og mann fyrst eftir sér við 4 ára aldur. Og eitt með hinu fyrsta sem ég man er það að ég gekk ávallt berfættur. Fötin sem ég man eftir voru einir buxnalarvar og peysugarmur. Rúmið sem ég svaf í var heybæli. Rúmfötin voru seglgarmur sem ég lá í og undir höfðinu hafði ég torfusnepil. Ég var látin borða úr aski er ég held ég mig fullirða að aldrei hafi verið þvegin. Og það hygg ég að þið versta úr matnum hafi lent í þessum aski. Sérstaklega er mér enn í dag minnistætt hve mikið mér var skammtað af grásleppukveljum og úrgangsfiskmeti. Ég var aldrei látin borða með öðrum. Ég man ekki betur en að ég væri barinn þvínar á hverjum degi í 4 ár. Var ég orðin þessum barsmíðum svo vanur að ég var hættur að gráta, þótt ég væri hýttur með vendi. Vel má vera að ég hef átt þessar hýðingar skilið, en stundum þótti mér sem ég væri barinn að ósekju. Til dæmis átti ég ævinlega víst með að vera barinn ef menn á bænum komist að því að ég hefði drukkið vatn úr vatnsfötum er stóði í göngunum eða frammi í eldhúsi. Við þurfum Landsbókasafn til að geyma bækur sem segja sögur af þessu tagi, til að geta lært af sögum af þessu tagi.
Auðvitað þurfum við hinsöfnin sem er leiðis. Á Þjóðskjalasafni Íslands liggja gögnum ástandið svo nefnda. Meðal annars yfirheyrslur í sakadómi Reykjavíkur yfir ungum stúlkum sem sérstakt ungmenna eftirlit stríðsáranna sakaði ósiðlegt og óþjóðlegt samband við erlenda hermenn. Stúlkur frá betri heimilum voru næsta óhultar fyrir afskiptum ungmenna eftirlitsins, skrifaði Þór Whitehead, sagfræðingur, í rannsókn sinni á þessum þætti heimstyrjaldarinnar síðari á Íslandi. Og hélt svo áfram. Lausleg könnun bendir til að karlar sem brutu á stúlkunum, hermenn, jafnt sem Íslendingar, hafi sloppið við málsókn og raunverulega refsingu. Herstjórar virðast lítt hafa skipt sér af þessum málum og einhliða siðferðis viðleitni íslenska ríkisins gagnvart kvenfólki átti sér þjóðvernislegar fremur en siðferðilegar rætur. Stúlkurnar voru engir afbrotsmenn, heldur miklu fremur fórnarlömb kynferðislegrar misnotkunar karlmanna, stundum bæði hermanna og landasinna sem oftast voru sekir fyrstu og grófustu brotin og erfiðra fjölskyldu og félagsaðstæðna. Góðir áheyrendur, í ár minnumst við ekki aðeins tveggja allt afmælis Landsbókasafnsins. Í ár eru líka 100 ár frá fullveldi, svo sannlega ástæða til fagnaðar og hátíðahalda. Tilefni til að rifja upp það sem vel hefur tekist og horfa jákvæð og bjart sín fram á veg. Þótt margt megi enn bæta í samfélagi okkar, getur engum duðlist að saman höfum við gengið til góðs. Lífslíkur eru mun betri og meiri, heilbrigðis þjónusta og almannatryggingar öflugri, jafnrétti hefur stóraukist og mannréttindi sömu leiðis, möguleikar til menntunar og afþreyingar eru allir aðrir, sam er að segja vald fólks til að ráða eigin lífi og láta drauma sína rætast. Látum raunsæi þó líka ráða för og nefnum ekki aðeins það úr liðinni tíð sem varpar björtu ljósi á líf fólks hér á landi. Á hátíðarstundum vex sú freisting gjarnan í réttu hlutfalli við tilefnið. Þetta er finnski sagfræðingurinn Henrik Mænander til dæmis bent á í ágætu safnriti The Use and Abuse of History sem Andy Blofield ritstýrir og er því miður ekki til á safninu. Notkun og misnotkun sögunar. Þetta ætti að vera sífellt viðfangsefni þeirra sem hafa áhuga á sögu og samtíð, fræðafólks og annarra. Þegar Hannes Hafstein tók til máls við vígslu safnahúsins á sínu tíma, ræddi hann réttilega mikilvægi ættjarðarástar og menningararfs, tilfinninga og minninga sem auka æskilega samkennd með fólki. Þjóðrembu og afturhaldi vísaði Hannes hins vegar á bug. Hinn 11. janúar 1888, fyrir réttum 130 árum, birtist í Ísafold tilkynning fyrirlestur Hannesar Hafsteins ástand íslensks skáldskapar nú á tímum. Hannes varaði þar við innan tómum þjóðernis átrúnaði, fekk yfir sig skammir á síðum blaðana, en varðist fimmlega. Þjóðernið, skrifaði hann meðal annars, er mjög hættulegt orð fyrir framfærirnar, því að það er svo hætt við að þessi brúka til að æsa upp þjóðarreying og stæla fáfróðan almúga upp í að hann sé það sem forfeðurnir hafa verið. Það er drep fyrir sannan framgang að hafa þjóðernið sem mæli hvarða fyrir öllu fögru réttu og góðu. Þjóðernis átrúnaður leiðir menn til að spyrna á móti því sem er nýtt, hver rétt sem það er, og halda við þið gamla, hver vitlaus sem það er, sagði Hannes Hafstein. Að lokum og enn á ný, skjöl skapa þjóð. Höldum til haga og geymum á söfnum skjöl, bækur og aðrar heimildir sem nota má til að segja söguna í öllum sínum margbreytileika. Hið góða og hið illa, það sem má hafa til eftirbreytni og hitt sem ætti að varast, það sem ekki verður deilt og það sem má túlka á marga vegu. Við getum sagt okkur þá sögu sem við viljum. Við getum reynt að skapa falska glansmynd eða horft hreinskilin í aldarspegil. Þakka ykkur kærlega fyrir.